Kardom. Neli men Sami Urmi Beypi. Non kevangji ingdeng 33 Kandora Borboha ahavar President Secretary aphan Solinso Rong Aji Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongve Pathu Aklam. Solinso sarpi sarpo do-an aphanta nangtongdunji aphansi ningje lo. Kardom, neli men Tharim Kejengpi. Non kevangjilang Chiti 28 arni Jamhondol Thongnokbe Pathu Aklam along padoponji ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along Rong Neli lapen Sang Neli President Secretary lapen do-an Riso Nimso sarpi sarpo aklimang atum aphan Jamhondol Rongchingrum ahavar pen nangchetongdun thekji aphansi chonghuri pajirpon-iklo. Kardom, neli men Sami Pudumi Rongpharpi. Non nangkeleji ingdeng 33 Parokho lapen Langvoh ahavar President Secretary aphan Karbi Riso Nimso Rong Aje Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongnokbe Pathu Aklam along Riso Nimso sarpi sarpo aphan anta nangchetongdunji aphansi ningje-iklo. Kardom. Neli men Pare Sarmo Rongphar. Non kevangjilang ingdeng 33 Haki Taralangso ahavar President Secretary aphan Riso Nimso Rong Aje Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongnokbe Pathu Aklam along Riso Nimso sarpi sarpo do-an chetongdunji aphansi ningje-iklo. Kardom. Kardom. Neli men Sami Urmi Beypi. Non kevangji ingdeng 33 Kandora Borboha ahavar President Secretary aphan Solinso Rong Aje Junior Karbi Youth Festival, Rongchingrum Thongnokbe Pathu Aklam. Solinso sarpi sarpo do-an aphanta nangtongdunji aphansi ningje-iklo. Kardom, neli men Tharim Kejengpi. Non kevangjilang Chiti 28 arni Jamhondol Thongnokbe Pathu Aklam along padoponji ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along Rong Neli lapen Sang Neli President Secretary lapen do-an Riso Nimso sarpi sarpo aklimang atum aphan Jamhondol Rongchingrum ahavar pen nangchetongdun thekji aphansi chonghuri pajirpon-iklo. Kardom, neli men Sami Pudumi Rongphar.